Seigneur Dieu Tout-Puissant, selon Psaume 119 au verset 63, que mon enfant soit l'ami de tous ceux qui te craignent et de ceux qui gardent tes ordonnances. Selon 1 Corinthiens 15 au verset 33, que mon enfant n'ait pas de mauvaise compagnie. Selon Proverbe 2 au verset 20, je te prie d'aider mon enfant à marcher dans la voie des gens de bien. Selon 2 Thessaloniciens 3 au verset 6, je te prie d'aider mon enfant à s'éloigner de ceux qui vivent dans le désordre. Selon Psaume 26 du verset 4 au verset 5, je te prie d'empêcher mon enfant de s'asseoir avec ceux qui sont faux, d'aller avec ceux qui sont dissimulés, de s'asseoir avec les méchants. Selon Psaume 1 au verset 1, je te prie d'empêcher mon enfant de marcher selon le conseil des méchants, de s'arrêter sur la voie des pécheurs et de s'asseoir en compagnie des moqueurs. Selon Proverbe 4 au verset 14, je te prie d'empêcher mon enfant d'entrer dans le sentier des méchants et de marcher dans la voie de ceux qui sont mauvais. Selon Proverbe 22 au verset 24, je te prie d'empêcher mon enfant de fréquenter les colériques et d'aller avec les violents. Selon Psaume 19 au verset 14, je te prie de préserver mon enfant des orgueilleux qui ne dominent point sur lui, sur elle. Seigneur Dieu Tout-Puissant, selon 2 Timothée 2 au verset 22, je te prie d'aider mon enfant à fuir les passions de la jeunesse et à rechercher la justice, la foi, l'amour, la paix avec ceux qui invoquent le Seigneur d'un cœur pur. Selon 2 Corinthiens 6 au verset 14, je te prie d'aider mon enfant à ne pas se mettre avec les infidèles sous un joug étranger. Selon Psaume 40 au verset 5, je te prie d'empêcher mon enfant de se tourner vers les hautains et les menteurs. Selon Tite 3 au verset 10, je te prie d'aider mon enfant à s'éloigner de ceux qui provoquent des divisions. Au nom du Seigneur Jésus, j'ai prié. Amen.